Pamiarsa, ring tanggal 22 Desember sane lintang, Bali mawali nguningayang pawewehan pasien seda COVID-19. Risampun arahina sadurungnyane nenten nguningayang panincapan pasien seda. Selanturnyane wilangan kasus kauningin tedun saihang sareng arahina sadurungnyane. Raris indik wilangan pasien kenak nglangkungin wilangan kasus harian, wilangannyane kantos dasan diri. Asapunika taler wenten sia diri sane keni panglalah COVID-19, pinih akeh rauh saking Denpasar antuk petang diri, Buleleng kalih diri, Jembrana, Badung saha Bangli suang-suang wantah adiri, Tabanan, Gianyar, Klungkung miwah Karangasem nenten nguningayang pawewehan kasus. Pasien seda maweweh adiri saking Denpasar. Raris pasien kenak nincap 33 diri, pinih akeh rauh saking Denpasar antuk 14 diri, Bangli nem diri, Gianyar saha Buleleng suang-suang petang diri, Jembrana miwah Badung suang-suang kalih diri, tur Tabanan wantah adiri. Nglantur, Klungkung saha Karangasem nenten nguningayang pasien kenak. Wilangan kasus aktif mungguh ring 182 diri. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.